Alhamdulillah rahmat lebih nyo urang Aceh di Sumatera Utara. Walau geduk di Timur Mukleh tapi urang Aceh ke musyidara. Ada tempat buat pi cukup bere nyo urang Aceh nak buat alih ba anak mia di Timur Bejun muda ile nyo urang Aceh beragama. Tungku tanyo talake busare ganyan bupuge sehan anggota kage bangun musala lagi nyo tempat buatan bere di urang Aceh ge bantu derma nyo abu tibar harakan mutua cukup tatare nyo urang Aceh di Sumatera Utara. Na tabo komunitas yang panah hayutan bere nyo urang Aceh mutapadumna bapat na musibah di seluruh Aceh urang nyotat bere ke kumpul dana geja arjuk sosial pentingan bere kurangan lebih penting lagoina supaya tanyo adat di Aceh bujuku bereh wari sidara walaupun tau dip tanyo mekleh nyo urang Aceh lagi saboh mah.